Duit ka diganti sida ditanggung k'atas sorga, aku pen bisi ga dinggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga dinggau sida. Aram meh kitai gawa enggau Tuhan siang petang, tusi pasal pengasih Iya ke mensia. Enti tembu pengawa tu Iya ngumpul semua orang, aku pen bisi ga dinggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga dinggau sida. Kala nuh benci ke orang. Ukai mudah endur kitai nya deka seruran rindu ke orang bala peninga. Nya kebuah dalam Bup Kudus selalu ngajar kitai rindu ke orang bukai. Ari bup pemungkal ngagai bup pemandang selalu ngingatka kitai keterubah rindu ke Allah Taala, kedua rindu ke pangan diri. Nya kebuah Paul ba tengah Bup Kudus ngagai surat orang di Korin dalam surat keterubah satu Korin bagi 13 ayat 13 iya madah ke pengujung iya diatu ke tiga bengkah utai ke mengkang ke pengarap, pengadang enggau pengerindu. Tang, utai ti pemadu besai nya nama? Pengerindu. Bah, nama reti nya? Kati pengerindu nguasa semua utai? Kati pengarap nya nadai reti agi? Tauka pengadang nadai reti agi? Iya besengkau paut bala pedingah. Iya baka three in one. Reti nya tadi, lebuh nuan bisi pengerindu, nuan deka bisi pengadang ngagai Tuhan. Nuan deka meda pengadang ari Tuhan nya tadi siti berita ke manah. Nuan deka meda pengarap nuan ngagai Tuhan nya tadi ukai siti beban ngagai Tuhan. Ukai siti beban dalam pengidup nuan. Nyadi Paul ka meda orang di Korint penuh pengerindu ukai semuti ngagai Allah Taala tang ngagai diri empu. Nya kebuah iya madah dalam satu Korint bagi tiga ayat 16, satu Korint bagi enam ayat 19, tubuh kitai tu rumah Tuhan. Nangkanka nya, ngasuh sida iya rinduka mega ngagai orang dalam gerija. Enda ngira orang ke seranta, orang ke nadai pengidup, orang ke nadai ruang bilik, rindu sida iya. Kedua, lalu ketiga, Paul madah, rinduka orang ke dalam ruang bilik kitai empu. Rinduka orang di luar din. Laban enda semua kitai mensia sempurna. Bah, siti tanya ditu, nama reti leka jaku pengerindu? Ti kitai meda leka jaku asal nya tadi, nya ke disebut kitai agape. Agape nya tadi, nya meh reti pengerindu iya ke datai ari chuan Allah Taala. Ari chuan Allah Taala reti nya pengerindu ke original, Endur pengerindu nya tadi nadai berubah nitihka nama-nama keadaan. Nya meh ke disebut pengerindu Jesus, nya meh pengerindu agape. Enda ngira pendiau kitai mensia deh chukup bedosa, Tuhan tetap rinduka kitai mensia. Bah, tanya ditu bala peninga nama guna pengerindu? Nuan ari tadi bekenaka pengerindu ku kitai selalu ninga bala pastor, bala orang ke ngajar, nama guna pengerindu bala peninga? Ba ditu kitai meda. Iya nya Kristus nyadika teladan ari segi pengerindu. Endur Kristus sanggup nurun ke dunya, mati deka regang lalu ngampunka dosa mensia. Nya bagi Jesus, Nama guna pengerindu? Iya nya iya sanggup meri nyawa iya ngambika kitai mensia ulih meda iya endang amai rinduka kitai. Lalu ungkup kitai mensia reti pengerindu nanchang kaul kitai enggau Tuhan makin rat agi. Nadai agi mutuska, nadai agi mempangka kitai ari nerima berekat, nadai ari mempang kitai nerima pengidup, mempang kitai ari nerima semua macham pemaik ari Tuhan. Bah. Nama ke ulih digaga pengerindu? Utai ke ulih digaga pengerindu ngagai kitai, mayuh macham utai bala peninga. Ulih ngajar kitai ngambika kitai liat ati. Ulih ngajar kitai ngambika kitai ulih selalu gaga. Enda ngira maya kitai senang, maya kitai tusah, kitai tetap bisi pengaga ke datai ari Tuhan. Happiness, peace ku orang madah. Lalu kitai ulih liat ati, kitai ulih penuh penelap, kitai ulih ngadang, kitai ulih arap ke semua utai nya tadi enda meruan baka nya belama. Kitai nemu diau ba dunya ke bedosa tu tadi mayuh macham cabaran tang enda semua penusah di dunya tu deka meruan baka nya. Endur kitai nemu Tuhan nya deka nyediaka pengidup meruan. Endur Tuhan deka ngetuka semua penusah ke bisi ditu. Lalu pengerindu ngajar kitai tan. Besabar dalam semua utai. Bah, nama utai kena ulih digaga pengerindu? Nya siti soalan ke chukup besai bendar. Lebuh orang madah, pengerindu ulih ngaga kitai beketu, lalu pengerindu mega sekeda ulih ngasuh orang gila bayang ti orang ke benung bechinta. Kati nya ama amai reti pengerindu? Ti kitai meda pengerindu ke ama amai endur iya deka mai kitai ngaga kaul ke lebih semak enggau Tuhan, deka ngasuh pengidup kitai lebih badas agi. Tang ditu tanya agi, nama utai kena ulih digaga pengerindu ngagai kitai mensia? Keterubah, iya enda ulih ngasuh kitai nyadi orang ke papas. Kedua, pengerindu enda ngasuh kitai temegah. Pengerindu enda ngasuh kitai ngerigang diri. Pengerindu enda ngasuh kitai jampat ringat. Pengerindu nya mega enda ulih ngasuh kitai bedendam. Lalu pengerindu nya enda ngasuh kitai gaga ati lebuh meda orang bukai salah, enda gaga ati lebuh meda kitai empu ngereja penyalah. Nyelai ne pia. Nya meh pengerindu agape ke disebut dalam Bup Kudus. Lebuh kitai agi bisi dendam, bisi benci, bisi dengki, reti nya pengerindu agape nya bedau tubuh dalam pengidup kitai. Bedau ngelekai dalam pengidup kitai bala peninga. Amai engka ke bisa didinga kitai tang tu meh kenyataan lebuh kitai nyadi siku Kristian, siku orang ke nitih Kristus, dia pengerindu Kristus nya tadi ngelui ari semua utai, nukar pemenchi nyadi pengerindu, nukar dendam nyadi pengasih, nukar semua utai, nabar semua utai nyadi pemaik ungkup perintah Allah Taala. Ba dia meh kitai meda 1 John bagi 4 ayat 8. Barang sapa enda rindu ke pangan diri, iya enda ngelala Allah Taala, laban Allah Taala endang pengerindu. Chukup terang dia madahka pendiau Jesus dipandangka lebuh kitai nemu reti nama pengerindu. Lebuh kitai nemu reti pengerindu nya tadi, dia kitai ulih meda pendiau Jesus ke chukup terang dalam pengidup kitai bala peninga. Nya kebuah Jesus ditemu kitai liat ati. Jesus ditemu kitai nelap. Iya gaga ati dalam semua pemendar. Iya natka semua utai, arapka semua utai. Nyadi enti kitai bisi ciri-ciri nya bala peninga, reti nya kitai bisi pengerindu. Engka ciri-ciri nya bedau kuat, besampi ngambika Allah Taala ngering neguhka agi pengerindu ke bisi dalam pengidup kitai. Engka ngelama tu mangkuk pengerindu tua nyau langkang nyau puang. Isi nya ngena pengasih Tuhan ngambika mangkuk pengerindu kitai nya tadi penuh belama lalu nya deka penuh enggau pengaga, pengelantang, penelap ati, tan dalam semua utai, semua nya deka bisi penuh dalam mangkuk nuan lebuh nuan minta Allah Taala nuangka nya. Nyadi bala peninga, pengarap, pengerindu, pengadang lalu ke besai agi nya meh pengerindu. Tuhan merekat kita semua. Besampi kita. Allah Taala Apai di sorga, berekatka kami Tuhan ngambika kami seruran penuh pengerindu ngagai nuan, ngagai nembiak nuan lalu ngagai kami empu. Iri kami Roh Kudus o Tuhan ngambika kami idup dalam pengerindu, mandangka pengerindu agape ngagai orang bukai ke ngelingi kami. Dinga ke sampi kami dalam nama Jesus. Amin. Betemu baru kitai bala peninga ba minggu deka datai Tuhan merekat kita semua.